he pa hi tungai le Mizo midfielder kan nei that ber te zinga mi Isaac aming pum shem Van Malsoma. oh Isaac Van Malsom ani chuan he pa hi tungai le Mizo legend Mizo professional footballer masaber i motor thinem Motor chain ka. Amin ka shed si hello. van zero ve i shelo tina Oh. es Malsom tuanga mama oh shetro he pai tungai le Mizo player he pa hi I League season khara goal khung tam berani mo rin zuala ni hi o tunai North East United a khel meka dikhan pa ti she to tro ani he pai tungai le Mizo player tho Mizo forward mu number te zinga mi Odisha ta na khel ne ma se a chok toin ka shemo to na hian shelo mo Jerry moi min thang ani mo ai le Is it something? pa ti she pa ta kha som hin dong ani he pa hi tungai le Mizo midfielder Is it something? LZ changte nang Anim. Lyrics do em min kha Isaac Van Malsom ani mo ani he pa hi tungai le Mizo legend Mizo professional footballer masaber ani hi ID name Lyrics do em es Malsom tluanga mama ani mo ani he pa hi tungai le hei hi mo World Cup frame Oh, siya. Mizo zinga World Cup khel masaber ani hi Masi under 17 niya mo. Kasi lang. Apuya. Ani he pai tungai le. Mizo forward. Munam zet mai. Odisha FC ta na khel me kan. Nang? Oh, Saka. Oh, isaka di hi. Oh, siya. Ani he pai tungai le. Mizo midfielder thaber te zinga mi ani. Odisha FC ta na khel me kan ya. Idea ma'am. Kalau kan pas ni doh mi, pas me yang. Puitia ani hi puitia coaching. Tungai le. He pai Mizo footballer lardo mai. Come on. Ishelo mo. Ani he pai tungai le. Isaka Mizo te. footballer. Isaka. Oh, Isaka. He pai tungai le. Mizo midfielder thaber te zinga mi. Salam. Puitia. Ani mo. Ikhan ni chu pakha che la thalo ti na ni chu pakha che thalo ti na ni i she to ngai main Anh lâu mi khoan niệm Odisha anh hạ Bethlehem BVT Bethlehem BVT wa mi ani mo i she te o le me tro te pa hi tungai le Mizo footballer Apuya ani he pai tungai le Mizo footballer lar berte zinga mi Mizo tun din muna Mizo footballer lar berti la aswal om love come on Uy, min kasi at podlak na pro. boite shem pa hi lian zuala changte pailo ani he pai tungai le Isak Van Malsoma. Mizo midfielder kan nei that ber te singa mi pathum min the to ani he pai tungai le Mizo legend Es Malsom tu ah. pali tro pakhat shia ani he pai tungai le Is it something? ani he pai tungai le Apuya. apuya tro ani he pai tungai le Mizo player ani hei chumo Kasi lang. puitia ishalawa ani he pai tungai le Mizo player thaw ani Mizo lang tu kasi mak. Isak Vanal Road fella